Rabbul Fattahul Alim, Al-Qabidul Basidul Qafidul Rafi'ul Mu'idul Mudhillus Sami'ul Basirul Hakamul Adlul Latiful Khabir, Al-Halimul Azim, Al-Ghafurus Syakur, Al-Aliyul Kabirul Hafizul Muqim, Al-Hasibul Jalil, Al-Karimur Raqibul Mujibul Wasi'ul Hakimul Wadudul Majidul Ba'isus Syahid, Al-Haqqul Wakil, Al-Qawiyul Matin, Al-Waliyul Hamid, Al-Muhsin Mubdi'ul Mu'in, Al-Muhyil Mumitul Hayyul Qayyum, Al-Wadidul Madidul Wahidul Ahadus Samadul Qadirul Muqtadirul Muqaddimul Muakhirul Awwalul Akhirul Zahirul Batinul Walil Muta'alil Barut Tawwabul Muntaqimul Afuwur Ra'ufur Malikul Mulki Dzul Jalali wal Ikram, Al-Muqsidul Jami'ul Ghaniyul Mu'minul Gharun Nafi'un Nurul Hadil Badi'ul Baqi, Al-Warithur Rasyidus Saburul Ladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Allahumma